Anui chuna Jordan geuki, ’nggeuki rasam heki ai ne ke lei. Jordan geuki lam ge heleu ge du, Bible ge du anui kia ze kathai ze bambe sam bam de lei. Kane namai anui mâ kechibe chigene chi gai ra hangge, Jordan geuki, ’nggeuki kat ge ze, kedei ge map ge pie gai dezaine, tingpei ’mbiampei ne luakeu ze, kechaibe sungkling, sungkling ge ni gai dibe rasam anui seu de lei. Chige anui ne mâ lesson, mâ kechibe, chisi rabe aizane, Jordan geuki aize luakeu dege, raitube ge Galilee sungkling, Sea of Galilee ge luagut kai de lei. Sea of Galilee acheube aize, chipau sungkling ge kaunrui heka hega ramme bam ze, zane chipau zene ziemmena hangge hingnam pei gai ze ziemmena ramme chigene heka hega pheutew ze hingnam misongga ze ngau bambe anui chi de lei. Kane chige mâ kaningdau lakbe lamui lei. Jordan geuki kedibe Israelme kalak keta dibe chige luagut kai de lei. Kane chige luagut kaibe ze, tadai mak ze ni gai dibe ziene pechu ze kechaibe sungkling acheu ze ku de lei. Chipau sungkling ge ze, heka hega, kaurui kauring, ’mbang, keringbe zat ramme ze bam mak lei. Zane chipau runne mak ze, ziemmena kechangbe du chipau sungkling ge ze hedui piabe luage nim keu mak lei. Pau ziegene chipau sungkling ji ze kechaibe sungkling acheu ze kau ku de lei. Dakau ziene lu chu pe dage keringbe kau ramme bam dau lakbe ziegene pe dage ’nchai dui nia lei, ziemmena tew dau lak lei. Chipau ziegene kechaibe sungkling acheu ze ku de lei. Jordan geuki kedibe chige luagut kai dibe ziegene hedui apui ding ze lamui de lei. Kane chipau dui ze ringbe ze leine kauri kauring ziemmena hangge teidau lakbe dui chang di ta de lei. Aige anui mâ kena chi si rabe lamui lei. Chizane nang ze keringbe Galilee sungkling chang ra mei mak ge kechaibe sungkling chang ra lau. Hera ne anui keringbe ze leine hangge hingnam gai ze tingdui yibe ruikeube luage, Jordan geuki ge lei ze ruikeu gai ze keringbe sungkling Galilee ge luakeu gaibe luage chige bambe keringbe ze leine kauri kauring heka hega sing ’mbang ramme pe buibe pat ze bambe luage, heziemmename ramme leine ne chige hingnam lu ze, tew ze, sak ze, ’ntha ze, heli hedat ze, ’ntha kediu ne ze bam de lei. Chipau gum ze nang du Galilee sungkling gum ze Tingwang gu hingnam lu tew ze, zene peipat ze, haimena hangge hingnam pungbe sungkling chang mei. Or zaine kechaibe sungkling chang ra lau. Kechaibe sungkling aize Jordan geuki hedui misongga Hera gu blessing pe dage lugut kai de lei. Kane pe dagene katat pe dai mak lei. Chipau ziene pechu ze kechaibe sungkling acheu ze ku de lei. Zene chipau peireigene du ’ngkeune ze, chige keringbe zat kauri kauring heka hega heziemmena keringbe singbang ramme bam dau lak lei, pe dage tew dau lak lei. Chipau ziene pechu ze kechaibe sungkling acheu ze ku de lei. Kechaibe sungkling aize kangaube hangge ngau yi lei, ziemmena ramme chige tat ze ’ntha ze bam de lei. Kane pe dagene blessing lu tew ze, heli hela tew ze bam rabe ga lei. Chigum ze namai anui gu ringting ge du kechaibe sungkling gum ze Hera gu blessing, Tingwang gu hingnam ’ndaikie ge lu tew ze lu lu bam lu se du, ziemmena keringbe zat hangge lu tew dau lak, peipat dau lak, teilung dau lak ge bam mei. Chigum ze chang chi chuna Hera masuage wangbe mai ge ngam gu, Hera pau pung gu, zene anui pau siabe chang gu lei. Chigum ba chang ma rabe ziegene keringbe Galilee sungkling gum ze Hera gu blessing ze anai dagene pei ’nni ke di mak zai kane kedei ge peireige bambe keringbe zat leine hangge hingnam peitew peisa kaibe bam chang ze lung ra tew lu lau. Izeng king ai dime haimena reige anui Rapeu ne hingnam mai ze anui Rapeu dagene keringbe dui nang da a dagene lupebe chang lau. Amen.